Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Арифа Қаԥҳа еснагь еиԥш ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу аинформациа, Facebook, Instagram алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Иахьа атеатр жәларбжьаратәи амшны иԥхьаӡоуп. Арыцхә инамаданы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿы ахәаԥшцәа ирыдыргалеит «Русдрам шоу» ҳәа хьӡыс измоу амузыкатә драматә спектакль. Ари ашоу иалахәын атеатр атруппа зегьы, режиссиорс даман Џьамбул Жорданиа. Ашоу аҿы еидыркылеит еиуеиԥшым, зынӡа еиԥшым ақәыргыламҭақәа. Урҭ ирылхын Гоголь, Сервантес, Тенниси Уильямс рҩымҭақәа. Ари ашоу аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәҳарбоит ҳдырраҭара анаҩстәи аҭыжьымҭаҿы. Зегьы ишаҳдыруа еиԥш, Аԥсны ааигәа иҵарны иқәгылеит ашыц ақәӡаара апроблема. Еснагь ииаҵәоу, зыхә даара иҳаракны иршьо ашыц ҵлақәа аҵыхәтәантәи аамҭаз иԥхасҭахо иалагеит. Ҳаԥсабаразы ари хымԥада цәыӡ дууп. Ааигәа аеколог Роман Дбар Facebook аҿы ихатә даҟьа ианиҵеит абри ижәбо астатиа. Апроблема аӡбашьа амоуп, агәра ганы дыҟоуп аҵарауаҩ, ҿырԥшыгасгьы иҳадигалоит абри астатиа. Астатиаҿы еиҭарҳәоит ашыцла ауаҩы ихала аҩны иааӡаргьы шауа, уи ицәгьоу ауаҩы илымшо акы акәӡам. Иаҳмааӡо ус еиԥш аҩны ашәҭқәа, апальмақәа, ашыцгьы убас зынӡа имаҷны еиҭауҳар, ишахәҭоу уахылаԥшлар, ибзианы иазҳалоит. Ари зегьы иалнаршоит ашыц аиқәырхара. Хымԥада, ари узырхәыцша акоуп, аха ахәыцра адагьы аҟаҵара аҭахуп. Амчыбжь асахьаз иалаҳхит абри ижәбо афото. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр иҳаднагалоит апремиера ҿыц. Иара иазку афишақәа аинтернет аҿы иҳаҩсыз амчыбжь азы лассы-лассы иаҳԥылон. Арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа атеатр актиорцәеи рҽазыҟарҵоит апрель 11-12 рзы атеатр асценаҿы ахәаԥшцәа Испаниатәи ашәҟәыҩҩы Федерико Гарсиа Лорка ипиесала иқәыргылоу аспектакль «Дон Бернардо Альба» аӡыргара. Иазгәаҭатәуп аспектакль аҿы арольқәа зегьы аҳәса ишынарыгӡо. Акостиумқәа аус рыдылулоит Стелла Ампарԥҳа, асценографиа асахьаҭыхҩы Витали Кацәба инапы иануп. Агәра ҳгоит аспектакль даара ишыԥшӡахо, ҳазыԥшуп апремиера. Зегьы злацәажәо теманы аинтернет аҿы иҟоуп Украинаа Урыстәылатәи ашәаҳәаҩ Иулиа Самойлова маи мзазы Киев имҩаԥысраны иҟоу ашәаҳәаратә конкурс Евровидение лнеира иахьаҿагылаз. Ари атема иахьа аинтернет аҿы иаламцәажәо аӡә даанымхеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Сынтәа ари жәларбжьаратәи ашәаҳәаратә конкурс аҿы Урыстәыла ахьӡала дықәгыларц далырхит Самойлова. Лара дхәыҷы аахыс аинвалидтә калиаска дақәтәуп, аха уи лԥырхагамхаӡеит ашәаҳәареи аҟазареи рҿы. Урыстәылатәи ателеканалқәа руак аҿы лара далахәын амузыкатә проект, уаҟа лхы бзианы иаалырԥшит, уи нахыс лара деицырдыруа дҟалеит. Самойлова Украина имҩаԥысраны иҟоу аконкурс ахь лынамышьҭра ауаа ргәаанагарала аполитика ауп мзызс иамоу. Ари иақәшаҳаҭым аинтернет ахархәаҩцәа еиҿыркааит афлешмоб, дара ирыӡбеит ахештег «Меня не взяли». Уи аҵаҟа еиҭарҳәеит рыԥсҭазаараҿы иҟалахьоу ахҭысқәа, даргьы ирҿагылаз ауаа шыҟаз, аха уи зегьы аиааира шрылдыршаз. Ааигәа Ирландиа имҩаԥысуаз Silk Road ҳәа хьӡыс измоу жәларбжьаратәи акинофестиваль аҿы Фазиль Искандер иповест «Софичка» иалхны Аԥсны иҭыхыз афильм иаиуит иреиӷьу асахьаркыратә фильм, иреиӷьу арежиссиор ҳәа ахьӡқәа. Иара убасгьы ҷыдала иазгәаҳҭароуп афестиваль аҿы иреиӷьу актриса ҳәа лыхьӡ шҳәаз Софичка лроль назыгӡаз аԥсуа ҭыԥҳа Лана Басариаԥҳа. Ишәгәалаҳаршәоит афильм арежиссиорс дшамоу арежиссиор Александр Сокуров иҵаҩы Кира Коваленко. Аҭыхрақәа зегьы Аԥсны имҩаԥысуан, актиорцәа реиҳараҩык шаԥсыуаау, афильмгьы ԥсышәала ишцәажәо. Иара аӡыргара мҩаԥысхьеит Москва, иҟоу аинформациа ала, ҳара ҳҿгьы иаарласны иӡыргахоит. Хымԥада, зегьы ҳазыԥшуп афильм ахәаԥшразы алшара анҳауа. Иахьа ҳастудиаҿы дыҟоуп Софичка лроль назыгӡоз актриса Лана Басариаԥҳа. Шәааи, ҳлацәцәажәап. Бзиала баабеит, Лана. Бзиара ббааит. Лана, ибыдаҳныҳәалоит Ирландиа имҩаԥысуаз акинофестиваль аҿы бара иреиӷьу актриса ҳәа быхьӡ ахьҳәаз. Насгьы иаҳдыруеит иара афильмгьы, «Софичка» афильм иҭышәхыз, егьырҭ апремиақәагьы шаиуз. Бгәаанагарала абарҭ рҩыза ахҭысқәа ҳара ҳзы иаҵанакуеи? Хымԥада, Ирландиа идырбаз афильм ԥсышәала иҭыху, Аԥсны иҭырхыз, ҳкультура дзырбо, Аԥсны ахьӡ ҭызго афильм ихдырбаз даара ҳгәы иахәеит. Убыс еиҳа Ус еиԥш иҟоу ахҭысқәа еиҳагьы ирацәазгьы? Еиҳагьы ирацәазҭгьы, даара ибзиахон. Аԥсны аӡбахә еиҳа ирҳәалон. Адунеигьы адунеи ҳаӡбахә ирылаҵәаны иҟалон, иашоума? Лана, аҭыхрақәа мҩаԥысуан Ҷлоу, акыраамҭагьы имҩаԥысуан, излаздыруа ала, бара уаҟа шәынхон ҳәа саҳаит, иашоума? Мызкы, афильм мызкы акәын инҭырхуаз. Мызкы уа ҳанхон, Ҷлоу. Уажәы алшара исымоу ала, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахын, рҭаацәара сахьынхоз, Адлеиа рҭаацәара. Урҭ Уаанӡа шәеибадыруазма? Мамоу, мамоу, уаанӡа ҳаибадырӡомызт, аха ҭаацәак еиԥш ҳаицынхон убри амз сахьыҟаз. Еилкаауп. Аҭыхрақәа раан, Лана, еиҳарак ибгәалашәараҿ иаанхеи? Еиҳарак исцәыуадаҩыз, са сгәаанагарала, Софичка Рауф данылцәыӡыз ауп. Бышԥаҽазыҟабҵеи, нас, уи асцена аҭыхра ишԥаҟалеи? Софичка лроль анынасыгӡоз, даара дысзааигәахеит. Убри азыҳәан лцәаныррақәа зегь сара сцәаныррақәахеит. Убри аҟынтә лцәаныррақәагьы реилкаара сзымариахеит. Убри азыҳәан иуадаҩын, аха иаҳҵеит. Ибылбыршеит. Исылсыршеит. Лана, бара бактрисаӡам, излаилыскаауа ала, афильм аҿы бҭырхуан, ароль хадагьы набыгӡон, аха занааҭла бызусҭада, насгьы аус абабуеи? Сара филологиатә факультет салгеит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Аус зуеит ахәаахәҭратә акылхратә палатаҿы. Сызҿу аус даара бзиа избоит, исгәаԥхоит. Аҭыхрақәа ианрылага, бара бызларышьҭи аусура аҟынтәи, уи ус имариоума аҟаҵара? Уи зынӡаск имариаӡам, аха ҳпалата ахада Геннади Леонид-иԥа Гагулиа дысзыӡырҩит, даара игәаԥхеит ароль ахь, афильм ахь аԥхьара шсоуз. Насгьы иара еиликаауан убри афильм Аԥсны ахьӡ ҭызго ак шакәхоз, убри азыҳәан аусура Баурышьҭит, ажәакала. Саурышьҭит, аиеи. Лана, бара быдагьы афильм аҿы зыҽҭызхуаз ауаа хымԥада ирацәан, издыруеит, Софичка бара быдагьы лроль шыналыгӡоз Аԥсны адраматә театр актриса Цала Инаԥшьба. Шәеизыҟазаашьақәа акамера аԥхьа, мамзаргьы акамера анаҩс ишԥаҟаз? Циалеи ҳареи асценак аҿы ҳаицыхәмарӡомызт. Избанзар, Циала Софичка илызҳаны дтәны даныҟалалак, лроль дыхәмаруан. Аха сгәы иаанагоит, Циала убыс лроль дақәшәеит. Данаалеит. Данаалеит даара. Сара исыхәмаруаз Софичка Циала иаалырԥшыз Софичка лакәын. Лана, иаҳдыруеит ароль ахь баша-машагьы бшаарымԥхьаз, акыр ишаҿыз ароль хада назыгӡоз аӡӷаб лыԥшаара, аха иҳәа, бара Фазиль Абдул-иԥа Искандер иҩымҭақәа уаанӡа брыԥхьахьазма, насгьы Софичка баԥхьахьазма? Избанзар, сара, иаҳҳәап, самыԥхьаӡацыз, афильм аҭыхра ианалага ашьҭахьоуп саргьы саналага сазҵаауа, сахәаԥшуа. Бара баԥхьахьазма? Хымԥада саԥхьахьан, уимоу Фазиль Абдул-иԥа ииҩыз ишәҟәқәа зегьы рыҟнытә ҷыдала иалысхыз Софичка лоуп. Зегь раасҭа ибгәаԥхоз. Зегь раасҭа исгәаԥхаз Софичка. Нас уи насыԥ думи, бара бзиа иббоз ахаҿсахьа роль ахьынадыргаз. Аиеи, убыс иаалеит. Иара афильм ббахьоума? Мамоу, макьана. Базыԥшып. Макьана, аха ҳгәы хыҭ-хыҭуа зегь ҳазыԥшуп. Агәыӷра сымоуп, афильм анҳдырбалак, ахәаԥшцәа ишыргәаԥхо. Ҳаргьы агәра ганы ҳаҟоуп, даара ҳазыԥшуп апремиера, иҭабуп, Лана. Ҭабуп, ҭабуп, Арита. Миллионҩыла изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп адунеи акинотеатрқәа рҿы зпремиера ҟалахьоу Урыстәыла апрель мзазы ицәырҵуа Испаниатәи афильм «Королева Испании». Афильм аҿы ароль хада налыгӡоит еицырдыруа актриса Пенелопа Крус. Лара дыхәмаруеит актриса Макарена Гранада лроль. Макарена афашистцәа иркыз Германиа аҟынтәи илылшоит лыԥсадгьыл ахь ахынҳәра. Уаҟа лара илыдыргалоит еснагь дыззыԥшыз ароль ахәмарра. Испаниатәи аҳкәажә Изабелла Аҩбатәи лхаҿсахьа аалырԥшыроуп. Ари хымԥада деигәырӷьоит, аха актриса илыздыруам лаԥхьаҟа шаҟа уадаҩрақәа лызцәырнаго ари ароль. Мадрид, 1956 год. Начали. Начали! Сколько раз обещала себе ни одной интрижки на площадке. И тут он. Всё ясно, роман с первого дубля. Свалилась на мою голову. Тоже мне королева. Сеньор Пантиверос, сеньор Берман и сеньор Шпигельман спрашивают о вашем желании участвовать во второй части. Вот увидишь, какая мощь у этих американцев. Нет, нет, сори, сори, уходите. Стоп! Нет, не то. Стоп! От режиссёра Фернандо Труэбы. Мистер Скотт, я не очень понимаю эту королеву. Актёры фильма «Девушка твоей мечты» встречаются вновь. Звёздная жизнь такая тоска. Будем есть за общим столом. Фонтиверос сейчас в Куэлгамурос. Это что, тюрьма? Чтобы снова сыграть Мы должны ему помочь. Мы ему? Свои главные роли. Ты и эта шайка засранцев ничего не понимаете в жизни. А ты всё понял? Ты шутишь, детка? Ну и где ты увидел здесь детку? Сеньор, мы готовы! А что мы, собственно, можем? Жалкая горстка комиков. Что-то не так? Нет, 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 нет. С чего мне верить тебе? Если всё выгорит, мы взорвём это болото. Я уже не молод. А для секса ты всегда молод. Бонилья, не лезь в кадр. Почему? Не понял. Нет, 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 там сейчас христиане. Да плевать. Это что такое? Пенелопа Крус, Антонио Ресинес, Неус Асенси, Анна Белен и другие. Боже! Меня уже начинает тошнить от этой Исабель. Зануда и истеричка. «Королева Испании». Скоро в кинотеатрах. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхала шәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу ианышәдырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьышәмыжьын. Абзиараз.